ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa ai, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni May shata 9 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata wut ta rum hpang 9 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta e shawng nnan, Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang, de a hpang buga ndau lamang hte hpang jahtum e yungwi sharawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Law Brang Awng shana ya na, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta shingkam dat nga ai nu wa hpunau hpung masha ni, dai ni gaw Paska ladaw hta 6 ya ngu na laban shani rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi yu hkrat wa ai poi ni wa ai hte maren, nawku hpung gaw tara kasa du sa na hpe shagrau sha-a na matu saw shaga nga ai. Kabu gara shiga hkaw tsun ai hta anhte hpe n-gun jaw ya ai tengman ai Wenyi hpe shagrau sha-a na matu shi anhte hpe shaga nga ai. Anhte htawn tsun ai shiga gaw masu ai shiga n re ai hpe shadum ya nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Yesu a prat hpang htum daw hpe ka da nga ai. Du wa na Madu Yesu Hkristu sumsing lamu de lung wa na lam hte, Chyoi pra ai Wenyi yu hkrat wa na lam hpe tau hkrau myit mada na matu, myit mada lam jaw ya nga ai. Kawa kaw nna Chyoi pra ai Wenyi hpe shangun dat ya na ngu ai ga sadi hpe anhte na la lu ga ai. Ndai Paska nawku daw jau ai lam ni gaw, anhte a tsawra myit rawng ai Kawa Karai Kasang a tsawra myit hkye hkrang la ai lam lahkawng yan hpe hkam sha shangun ai, hkrung rawt sai amyu ni hku nna hkam sha shangun ai, du wa na Chyoi pra ai Wenyi a n-gun atsam ra nga ai hpe mung shadum ya nga ai. Shi gaw anhte a tara kasa hte hpaji jaw ai wa hku nna du sa ai. Shi gaw anhte a hkawm sa ai lam hpe sumnung shingdi ai hku madun dan nna, anhte a gram lajang ra ai lam ni hpe madun dan nna, matut nna jep joi ai shing n rai, yu lanu lahku ra ai anhte a hkuhkau lam ni hpe hpaw shadan dan na rai nga ai. Dai majaw, Paska poi kaw nna Chyoi pra ai Wenyi yu hkrat wa ai du hkra, chyum mungga ni gaw Yesu shi a sape ni hpe jaw da ai ga sadi ni grau nna, Kawa kaw nna Yesu shangun dat na Chyoi pra ai Wenyi a ga sadi ni hte, shi du sa ai akyu ara ni hpe moi na kasa ni a hkye hkrang la ai kabu gara shiga hkaw tsun ai lam hta madun dan ai lam ni hpe madung tawn da nna, myit maju jung nga ga ai. Dai ni gaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw kadai re ai, shi hpa galaw ai, anhte a shani shagu na sak hkrung lam hta shi hpe gara hku hkam sha ai, ngu ai myit ung ang ai ga san ni a mahtai ni hpe jaw ya nga ai. Chyum mungga daw langai hta, Chyoi pra ai Wenyi gaw Deacon Philip hpe Samari masha law law hpe atsam rawng ai hku hkaw tsun nna, myit malai lu hkra karum ya ai lam hte, Petru yan Yawhan hpe namman chya ya nna, Chyoi pra ai Wenyi karum ya ai lam ni hpe tsun da nga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta, Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte kamsham ai ni hpe ninghkap ai lam ni hte zingri zingrat ai lam ni a lapran hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hku sak hkrung lu na matu, karum ya ai lam hpe Petru madun dan nga ai. Hpang jahtum daw sha poi hta na la lu ai dai ni na kabu gara shiga hta, Yesu gaw shi a tsawra myit hkang da ai ga hpe madat mara ai sape ni hpe jaw ya na Chyoi pra ai Wenyi a kumhpa hpe tsun dan da nga ai. Shing rai, sadi dung ai kamsham ai ni gaw, shanhte a wenyi hta Kawa hte Kasha hte Chyoi pra ai Wenyi a shingbyi shara hpe lu la na re, nga nna tsun da nga ai. Chyoi pra ai Wenyi a magam bungli. Karai Kasang a tara kasa rai nga ai Chyoi pra ai Wenyi gaw, shi a Yesu a sharin achyin ai lam ni hpe sharin ya nna, anhte a makam masham hpe grau sung ai hku chye na lu na matu, anhte a myit masin hpe htoi tu shangun na re. Chyoi pra ai Wenyi gaw ra kadawn ai aten hta anhte a makam masham hpe n-gun shaja ya ai hte makawp maga shangun na re. ai. Matsan mayan ni, machyi makaw hkrum ai ni, nta n lu ai ni, shingdu tawn da hkrum ai ni, n-gun atsam n rawng ai ni, nang hpam lu sha ai ni, tara tawt lai ai ni hta pyi, Yesu hpe chye ai, tengman ai Hkristan tsawra myit hpe hkrak hkan sa lu na matu lam madun ya na re. Dai lam ni hku nna, mungkan ga hpe htinglu htinglai ya ai hte shamai shatsai ya ai lam ni tai wa lu na re. Dai ni na chyum mungga ni hku nna sharin la mai ai lam ni langai ngu na hta, wenyi makam masham prat hta ngang grin ai rawt jat galu kaba wa lu na matu, Chyoi pra ai Wenyi hpe hkap tau la nna, anhte hta shi hpe amu bungli galaw na ahkang jaw ra ai hte, shani shagu shi a karum shingtau ai lam hpe tam ra ga ai. Anhte a arawn alai yubak mara ni kaw nna gunglau ai lam ni hpe dang kau lu na matu hte, mara galaw ai aten ni hpe koi yen kau na matu, anhte a shawng daw prat hta hkrum sha lai wa sai anhte a hkam sha ai lam ni, n hkru n kaja ai kyang lailen ni, roi rip ai lam amyu myu ni a majaw, byin pru wa ai shakum bunghku ni hpe yen seng kau nna, anhte a wenyi makam masham rawt jat galu kaba wa na matu, shani shagu mu hkrum nga ai masha yawng hta Yesu nga ai hpe chye na hkap la nna, shanhte hpe shagrit shanem ai tsawra myit hte daw jau na matu, hpang jahtum, anhte a gun dinghku hte buga hpung kata hta kaga masha ni hte htinglu htinglai ya ai hte shamai shatsai ya ai ni tai wa lu na matu, anhte a myit n pyaw shangun ai kaga masha ni kaw na mara raw ya ai lam ni hpe hpyi nem ra ga ai. Anhte a hkam sha lam ni hpe matut nna hkra machyi shangun ai, anhte hpe n kaja ai hku kanawn mazum ai kaga masha ni hpe chyeju hte mara raw dat ya na ahkyak nga ai. Ya madun nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Zaubung Jau Aseng, Zaubung mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Lana Zup Ja IDP kyem lahkawng kaw shanu nga ai Jan Maria Maran Kai Raw gaw, ya anhte hpyen yen nnan ni gaw, nga shara n lu nna, jinghku ni hkan nga shingbyi nga ai ni hpe gaw, malu masha, n htup jaw ai laning mi pyi du wa sai majaw, grai yak hkak jam jau nga ga ai. Madung gaw, ma hkum kanu ni hte gumgai dingla ni, ma kaji ni grau nna yak hkak hkrum nga ga ai. Hpa majaw anhte nga ai shara kaw gaw, karum matum ni n shang ai kun? Byin mai yang anhte kaidaw hpyen yen ni hpe malu masha naw karum jaw la marit ngu, yawng a gawng malai hpyi lajin dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Panghkak Jau Ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Shuli Jau Ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai Pu Lu Hkawn Nu gaw, myit dum nga ai Lungchawn Jau Ginwang Hkawng Nawng mare hta shanu nga ai Moi Bawk Pu Lu Bawk galoi mung ngwipyaw nga u ga, baw sin ai lam hpe hkam sha nga ai lam hpe na lu ai majaw, Moi Bawk shi lu sha ai yawng a ntsa hta Karai Kasang tsi hkrung tsi nan shaman nna lawan mai sai wa u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang Shusep Hpung Lawk Mali hta shanu nga ai Jan Benedet Lazing Htu Ting gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. RVM gam kun ni yawng mung ngwipyaw hkam ja nga u ga, ngai ka bang dat ai laika ni n hti n htang ka bang ai rai timung, sharai nna hti shalai ya ai majaw grai chyeju kaba sai nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang hta shanu nga ai Asumta Maru Lumpan gaw, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn nngai. Ya ten machyi hkrum nna, tsi gawk hkan, tsi tsi hkam la nga ai, hkrun lam ntsa, dum nda machyi hkrum let tsi tsi hkam la nga ai, nu wa hpunau ni yawng hpe e Wa Karai Kasang shamai shatsai ya u ga, lawan mai tsai wa ai chyeju hkam la lu u ga, machyi hkrum ai aten ja gumhpraw yak hkak, tsi n lu si machyi myit kaji hkrum nga ai ni hpe mung Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mai Ja Yang Jau Ginwang, Saint Mary Sara Ninghtawng Pa Kahtawng hpyen yen hta shanu nga ai Jan Cecilia Nhkum Bawk San gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Manmaw Sara Ginwang a lahkawng lang ngu na sasana ma ni hpe tara laika sharin ya ai sara saranum ni a sharin ladat hkaja hpawng hpe Mai Ja Yang Jau Ginwang hta e lai wa sai March shata 8 ya 7 kaw nna 15 ya du hkra, angwi apyaw hte galaw la, sharin la lu sai majaw, woi awn ya ai Wa Jau Awng Dang, Wa Jau Mung Sawng, Mama Hkawn Awng, Mama Ji Awng, Sara Num Magawng, Jem Hkawn ni yawng hpe mung grai chyeju dum dik sai, yawng a ntsa Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Galau Zungkyi mahkawn dai, Sagu ni a hkrap nsen ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Laiza Jaw Ginwang Jeyang hta shanu nga ai Asumta Maru Lumban kaw nna, shawng nnan Hpan Madu Karai a chyeju hpe shakawn let, Sammung Pangpau Jau Aseng, Pangcung hta shanu nga ai Tsawra ai Manang Jan, Labya Pan, Labya Bawk hte Pausa Hkawn Hpang ni yawng, Wa Karai Kasang lam woi bau sin ya ai shingni npu hta ngwipyaw hkam kaja let, sak hkrung hkawm sa lu mu ga ngu, myit dum kyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jau Aseng, Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, Myu Tsaw Mung Tsaw shawng lam majan pa hta asak ap nawng mat wa sai, share shagan ni a wenyi ni, ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta ban sa ningngai nga lu mu ga, myit dum akyu hpyi ya dat ai hte, ngam nga ai shanhte a dum nta masha ni yawng mung, Karai Kasang a bau sin makawp maga shalan shabran ya ai chyeju hte, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa let madat hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Kutkai Jau Aseng, Hupyet buga hta nga lai wa nna, ya Kutkai kaw bai htawt sit shanu nga let, Kanbau magam bungli a majaw Miwa mung, Winju kaw du nga ai, Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan kaw nna, shawng nnan hkam la lu sai chyeju mahkra matu, Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn let, dum nta kaw shanu nga ai, tsawra ai dum nta masha ni yawng, Karai Kasang a chyeju hte galoi mung ngwipyaw hkam kaja, myit mang galaw sa lam ni yawng hta awng dang nna, myit ngwi simsa kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Alam Bum Jau Ginwang Ubit mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Yungshing kaw du nga ai, Jan Mary Labang Htu Lai kaw nna, online akyu hpyi group rai nga ai, Saint Paul Catholic Group, Saint Petru Catholic Group ni hta, gade pu pa kyin ai rai tim, Hkristu a magam sasana lam re ngu myit la let, laban alu, misa alu, laksan alu, kaga alu ni hpe hta shinggyim ya nna, seng ang ai de sa ya nga ai, chyeju madu Aning Jacinta Marip Amai hpe, anhte group kata kaw rawng nga ai ni yawng a gawng malai, grai nan chyeju dum ai hte, grau grau nna Aning Jacinta Marip Amai mung, online sasana hta ap nawng lu ai shayi sha byin tai nga u ga hte, Aning myit mang yaw shada ai lam hta mung, Aning hte seng ai dinghku nta masha ni yawng hta mung, Wa Karai Kasang kaw na laklai ai chyeju hkam la lu ga, Aning du nga ai shara kaw na myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu ga ngu, marit myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jan Mary Labang Htu Lai hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Sagu ni a hkrap nsen ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Galili sawm ai, Yuda shara de sa, Sudam wa, sagu ni hpe asak hta shi grau tsawra. Yubak lu ai ni a dinghku tai ya, hten za mat sai salum hpe shi nan si ya, Sudam wa, sagu ni hpe asak hta shi grau tsawra. Dai ni mungkan hta, sagu rem matu ni hpring jat wa, shan hpe sha na, shawk hpe shaw da, n rut n ra du hkra kawa. Sagu ni a hkrap nsen wa, mungkan ntsa hta hpring jat sai. Sagu rem wa, kau da sai kun le, sagu ni nang hpe marin e la nga. hta na ngarai, shi a wa shara masu ai wa. Sagu ni hpe lam shadan jaw let, lam woi ai wa. Dai ni mungkan hta, sagu rem matsun ni pring jat wa. Shan hpe sha da, hkau hpe shaw da, n rawt n ra du hkra kawa. Sagu ni a hkrap nsen wa, mungkan ntsa hta hpring jat sai. Sagu rem wa, kau da sai kun i le, sagu ni nang hpe marin e la nga. Mi ai hta hkying-gau de dun let woi sa, Galili sawm ai wudat shara de hta, sagu rem wa, sagu ni hpe asak hta shi grau tsawra. Dai ni mungkan hta, sagu rem matsun ni hpring jat wa, shan hpe sha da, hkau hpe shaw da, n rawt n ra du hkra kawa. Sagu ni a hkrap nsen wa, mungkan ntsa hta hpring jat sai. Sagu rem wa, kau da sai kun i le, sagu ni nang hpe marin e la nga. E, anning seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya anning tawng gaw gara de ma? Anning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng i ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya anning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung anning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myiprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, waya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hprit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam sharawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi kaja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.